Tambah raya, astagfirullah minal khataya, astagfirullah Rabbal baraya, astagfirullah minal khataya, astagfirullah Rabbal baraya, astagfirullah minal khataya. Amin ya rabbal alamin. Qala Allahu ta'ala wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal munafiqina yukhadi'unallaha wa huwa khadi'uhum, wa idza qamu ilas salah qamu kusala, yura'unan nasa wa la yadzkurunallaha illa qalila. Hadirin jamaah bini dan jamaah laki, alhamdulillah, bian niki masih dewek peluntas namian diizinkan hidup sehat walafiat dan diizinkan oleh Allah dengan takdirnya bisa menghadiri baun hadir rauh sareng muzakarah, saling mengiling, saling mengingatkan. Mudah-mudahan peluntas namian niki termasuk ahlul yamin. Mungkin laeq kenyengket saq bajang, kenyengket saq baruq baleq, lueq hal, lueq kesalahan, saq wah sadari, oh, sampun mangkin lingsir alias toaq, peluntas namian tizinan pacu side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Allah Subhanahu wa Ta'ala boleh enjok panjakan. Kanggo-kanggo nie kan? Kanggo-kanggo nie mbin jaq nami jam. Nah, cuma tias namian tebeng akal untuk bisa memilah dan memilih. Nah, itulah. Berulang-ulang kali peluntas namian dalam sembahyang paos bace suratul Fatihah. Mudah-mudahan suratul Fatihah yang peluntas namian bace berhasil. Hasilnya napi? Pertama, hasilnya adalah zikir. Sering mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan seringnya paos Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan peluntas namian tau girang, demen bersyukur dengan seringnya berulang-ulang paos Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan dengan berulang-ulangnya membaca Ar-Rahmanir Rahim, berharapnya tias namian hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam bahasa Arab disebut dengan raja, berharap hanya kepada Allah. Ye isin Ar-Rahmanir Rahim. Mudah-mudahan dengan kalimah Maliki Yaumiddin menghasilkan leq dewek peluntas namian, yaitu khauf, takutnya hanya kepada Allah Subhanahu. Amin ya rabbal alamin. Hadirin, baru apa niki? Hah? Kali sekali, bismillah menghasilkan zikir. Alhamdulillahirabbil alamin menghasilkan syukur. Ar-Rahmanir Rahim menghasilkan raja. Maliki yaumiddin menghasilkan khauf atau takut. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in menghasilkan ikhlas. Ihdinas siratal mustaqim menghasilkan doa. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dalam bahasa Arab, itba'. Lamun bahasa Sasak, mudah-mudahan saq turut ngikut perintah Allah, perintah Rasul, ndeq ikuti jalan saq sesat, jalan saq ndeq kena perintah setan atau perintah nafsu amarah. Hadirin jamaah rahimakumullah. Dalam kitab yang niki, coba pedalem sekediq masalah taharah. I'lam ayyadanallahu wa iyyaka biruhin minhu anna lamma kanat at-taharatu an-nadhafatu alimna annaha sifatun tanzih wa hiya ma'nawiyatun wa hissiyah. Taharah bermakna suci. Suci secara umum dibagi dua. Araq aran taharatun ma'nawi, araq aran taharatun hissi. Taharat, taharah bersuci saq ndeq monyan, ndeq pedas. Bersuci saq pedas, saq monyan. Kemudian, fataharatul ma'nawiyah, bersuci yang sifatnya ma'nawi. Saq ndeq monyan, saq ndeq pedas, taharatun nafs min safsafil akhlaqi wa mazmumiha. Termasuk taharah atau bersuci yang sifatnya ma'nawi, saq ndeq monyan, saq ndeq pedas, adalah sucikan nafsu. Pesuci nafsu teteh, nafsu amarah, min safsafil akhlaqi wa madhmumiha. Leq langan kelampan, akhlak, carit irup saq ndeq tekanggoq, saq tecelaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mensucikan nafsu, mensucikan jiwa yang kotor, mensucikan jiwa yang kotor dari melakukan pegawean, karya yang mengandung keburukan atau saq mengandung saq ndeq tekanggoq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu disebut dengan bersuci maknawi. Kemudian, wa taharatul aqli min danasil afkari wasyabhi. Termasuk bersuci maknawi adalah pesuci akal, pesuci pikiran. Dari napi akal pikiran tepersi? Min danasil afkari wasyabhi. Dari pikiran-pikiran yang kotor, pikiran-pikiran yang mengandung keburukan, pikiran-pikiran yang menghasilkan perbuatan saq ndeq tekanggoq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi akal harus tepemones, harus tepersi. Nikilah otak yang apabila isinya kotor, maka yang muncul su'zon, yang muncul tidak ikhlas, yang muncul tipu Allah Ta'ala, yang muncul adalah sembahyang jari males. Yang muncul adalah ibadah senamian mengandung riak. Yang muncul adalah sedikit berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan ciri tanda munafik. Di surah An-Nisa ayat 42. Innal munafiqin, sesungguhnya orang-orang munafik. Yukhadi'unallaha. Sifat pertama adalah mereka menipu Allah. Berbohong kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ogung daya tipu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi makna tipu daya atau ogung Allah Subhanahu wa Ta'ala? Termasuk di dalamnya adalah ketika senamian mengucapkan satu kebaikan, tetapi di dalam hati tersembunyi keburukan. Niki adalah sifat tipu daya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa khadi'uhum. Allah akan membalas tipuannya. Allah akan mengganti tipuan mereka. Eraq basen Ibnu Abbas yang disebutkan dalam kitab tafsir Rauhul Bayan. Lemaq dengan munafik ketika mereka akan melewati sirat, demi naq liwat siratal mustaqim, mereka diberikan nur, diberikan cahaya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana orang-orang mukmin diberikan cahaya. Tebing jari tangun taq liwat leq siratal mustaqim. Innahum ya'tuna nuran yaumal qiyamati kama lil mu'minin. Tebing cahaya dengan munafik siq Allah Ta'ala maraq entan saq tican tepaicang orang-orang mukmin. Fayamdil mu'minuna binurihim ala sirat. Orang-orang mukmin lolos menggunakan nurnya, cahayanya untuk melewati sirat. Ia jadi tangun lemaq liwat leq titi saq, wah, ndeq tao siq bayangan. Berembe ruen masih istilah dengan toaq maraq bulu pecah seri, berembe kire-kire. Ie sin ndeq bau tebaca wasilah. Nah, lalu orang-orang munafik napi jadi? Wa yantafi'u nural munafiqin. Perak cahaya nike, padamlah cahaya yang diberikan kepada orang-orang munafik. Demen yaq kadu muq perak. Kire-kire berembe juluq. Sekarang kejor contoh siq bejoroqan. Musim ad bebuke, atur dia. Ujan beleq, nganak koceq, dilah mati, dagang lilin ndeq araq. Berembe yaq susah ati. Artinya napi, masalah sudah di depan mata, wah julu nirung tetap masalah yang sangat-sangat luar biasa. Lalu saat nike pun cahaya yang tadinya diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala perak. Muq berembe tentan silaq. Nah, itulah maksudnya, innal munafiqina yukhadi'unallaha wa huwa khadi'uhum. Sing saq leq dunie laeq dengan munafik niki girang ogung daya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lemaq tebalasen dengan ogung-ogungan, dengan tipuan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tepecocok, tepecocok maraq bahasa manusia. Tebeng cahaya maq dengan mukmin, wah cemoh. Niki akan melewati sirat. Orang mukmin lolos menggunakan nurnya masing-masing, sedangkan mereka dembe ndeq kadu muq percaya. Lalu, وينادون المؤمنين انظرنا نقتبس من نوركم. Nike ton bekuih karoh lemaq jok dengan-dengan mukmin saq lolos jauq cahaye, anti milu betango, anti milu betango. Mele nyodok betango. Lalu malaikat, فيناديهم الملائكة عن الصراط ارجعوا، ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا. Tekuih siq malaikat, "Eh, tulak dengan-dengan munafik ni, kebem dilah, kebem tango, kebem nur, kebem cahaya." Karena malaikat tahu bahwa mereka lain, ndeq tao tu, ndeq tao tulak, ndeq tao tulak, pade tulak ni kebem tango. Basen malaikat. Silaq berembe. Sangkaq ngiring. Berajah barang-barang, ie perbaiki laden, perbaiki hati, perbaiki perbuatan. Berajah. Artinya napi, lamun ndeqman tame jok makom siddiq. Napi makna siddiq? Napi contoh, napi saq unin tiang, ie wah suaren speaker nike, ie aran siddiq. Jadi, ie unin ati, ie unin, ie pegawe, ie aran siddiq. Mungkin jauq tiaq tame jok makom siddiq niki. Tapi Allah araq entan sadangan. Yang namanya makom taubat, makom istighfar, perbanyak minta ampun, taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selesai melakukan satu ibadah, sering bejoraq siq guru tiang atau lensir. Yakin ndeq usah li sampai assalamualaikum inget neneq. Hah? Ape mauq inget nike sembahyang? Sembahyang nggak semendaq padahal. Saq mauq idap siq tiang. Kesekat. Nah, jadi orang-orang munafik nike يخادعون الله وهو خادعهم. Mereka menipu Allah dan mereka pun ditipu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eraq tebeng cahaye, demen kadun peraq. Basen Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Ya. Ngengat dengan mukmin, saq tanggaq peraq cahayen orang-orang munafik. فيخافوا. Maka orang-orang mukmin pada waktu nike takut jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. فيخاف المؤمنون حينئذ أن ينطفئ نورهم. Takut kendiq-kendiq aku endah peraq ni, basen dengan لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. Ye base lemaq dengan mukmin ngingat muri, cahaye-cahaye dengan munafik wah bi peraq, ya Allah, dendeq. Yang penting bahasa Sasak, dendeq peraq cahaye kaji, ya Allah. Ampun kaji, ya Allah. Ye base. ربنا أتمم. Alif, ayat nulis. أتمم. أتمم. Alif, te, mim, mim. أتمم لنا. أتمم لنا. Alif, te, mim, mim. لنا, lam nun. نورنا، نورنا. أتمم لنا نورنا. واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. Ada sekali. ربنا أتمم لنا نورنا Wah, berat, males. Berat, abot. Yang pertama napi? Males mengaji ilmu sembah, termasuk males abot kebanyakan orang Islam yaq mele aji masalah ilmu sembah. Atau ande yaq gawe yura'unan nas. Mereka punya dalam atin pamer. Pamer. Bisa julu sembah, julu batur ya bagus, menyembahyang. Bahasa mentetek. Kemudian yang terakhir, tanda dengan munafik dalam Al-Quran adalah wala yadhkurunallaha illa qalil. Ndaraq dan ingat Allah Ta'ala sembahyang illa qalil, kecuali ras kecil. Aneh. Tama dapat lihat ini. Hah? Pertama, sembahyang berat. Kedua, sembahyangan berangan mele pamer. Ketelu dalam sembahyang, la yadzkuru wa la yadzkurunallaha illa qalil. Ras kecil tan ingat Allah. Qalil bahasa Arab. Tanwin misalnya putun itu secara ngaji nahu tanwin le taklil. Dia sekecut. Sekecut. Qalil sekediq, tanwin sekediq. Sekecut jari. Balik-balik sembahyang tiang taman. Pekali tanya ke susah. Ya Allah, todong lainangan susah. Atau ande kebutuhan, todong lainangan, ya Allah. Saq tiang pengalaman pribadi, ndeq sebut ni ya. Kenyengket araq meleq butuh jok Allah Ta'ala, waduh, sujud, ya Allah, butuh ke semene, semene. Allah. Dulu duit kelemaq tak ngaji tafsir, leq beli. Kamal masih. Itu ni, lamun secara dalam bahasa, lamun masih gupuh susah. Syirik kerang kelampat, syirik khafi. Gupuh susah. Ndeq saduq neneq. Tiang yang kita didik, dia yang kita didik memang tiang yang iya sifat. Kedapatan iya dapat apa pengajian di surah Ar-Ra'd. Langsung ke nunduk. Ilmu masih gupuh, susah, sedih. Masih syirik. Syirik ho. Sadu tam ndeq sadu Allah Ta'ala jaq pembahasa. Sadu tam ndeq ase Allah Ta'ala saq tukang jaq. Mung kerantik lamun ndeq merenung-renung, berembe-rembe kesusah, bareh pasti datang pertolongan Allah. Karena ia janji, "Inna ma'al usri yusra." Gak wah ngaji leq bajang ada ustaz, ulama, pengguru niki. Tafsiran ayat "Inna ma'al usri yusra", sesungguhnya beserta kesulitan itu kemudahan. Sangkaq lamun datang kesulitan harus mencemoh bahasa. Cemoh datang susah, cemoh datang kesulitan. Kenapa? Di depan ada kemudahan yang diberikan oleh Allah. Nah, iya lamun ndeq balik belah aja stroke. Iya. Padahal Allah janjinya dalam Al-Quran, "Inna ma'al usri yusra." Sesungguhnya beserta, dua kali diulang-ulang dua kali no. Bukan in malik. Inna taukid. Lamun jaren dia tu paling berupa tu ni kan wantah saja ba kadang satu sadu, kadang satu sa. Ya Allah Ta'ala kadang satu kadu inna taukid. Tulen, mula jati, sesungguhnya sulit no barang kance kemudahan. Sangkaq lamun dengan cemoh mau kesusahan, baru niki dia teman ni. Sangkaq dia teman tama jok orang dengan mukmin. Sangkaq masih tama jok mukmin mukmin. Mukabilnya lamun dengan mukmin kan Innamal mu'minuna allazina idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Sesungguhnya lamun dengan saq sempurna keimanan, lamun sebutan namen Allah takut. Kemudian wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Kalau dibacakan ayat-ayat Allah, imannya bertambah. Wa ala rabbihim yatawakkalun, ketelu, dia serah urusan totalitasnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan tetap bilang sembahyang, "Wa ana minal muslimin." Kaji niki termasuk orang-orang yang menyerah. Ya, cara menyerah, terserah nie tetep. Mbe-mbe milih jaq. Mbe-mbe maraq side belum sedang sampean serah bije lalu ngaji. Ya, ini tetempuk, gimana? Pokoknya jadi so. Artinya ketika kita sampean menyerah kepada Allah, apapun yang terjadi, mesti jadi kebaikan menguntas sampean. Sungkan jadi kebaikan. Kedampes yang kebocor jadi kebaikan. Nah. Nggih. Tentang dari desa makna-makna saya. Ah, nggih, nggih. Dalam bacaan sembahyang. Anu, kabirah. Ah, nggih. Ayat nenten tang anu lamun Fatihah aja. Insyaallah. Separuh. Oh, nggih, separuh. Ini muin. Kol nak sembahyang tang ada wajib. Ah. Nggih. Jadi meniki, ya ampun, wah, tebagi-bagian kelas ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tebagi-bagi kelas. Saq penting, saq penting araq ikhtiar, araq usahe, araq pekayunan, araq angen. Tepeng. Alif lam sara leq al-muslimin, teparan alif lam bil kamal. Sangkaq dalam kaidah, Nabi samun paran solah siq dengan Islam. Maka yang paran solah siq Allah Ta'ala. Laguq Islam saq berembe maran solah. Jadi, al-muslim kadu pakai alif, alif lam. Pada, Bu. Waktu saksian. Ketiraq siq Tuan Guru leq dalam, leq apa, leq kubur, solah, solah. Nah, mungkin hakikatnya kembali. Apakah dengan saksian itu tentu solah atau ndeq? Cuma itu ndeq kanggo susah. Ini dua kena solah, ini kena solah. Jadi kaidah anu samun paran siq solah siq dengan Islam, solah pandangan Allah niki berlaku untuk al-muslim saq solah Islam. Lalu bagaimana mungkin ketika diajak oleh ulama, tuan guru, solah milu terus, ndeq kanggo suzon, ndeq kanggo suzon. Milu kena solah. Laguq belum tentu pemaran das namian solah, ya teparan solah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq syarat, al-muslim kadu alif lam, alif lam lil kamal. Pada maraq al-mu'min, alif lamnya alif lam sempurna. Ya pun sebutan namen Allah takut. Tebacaan ayat-ayat Allah, imannya bertambah. Menyerah urusan hanya kepada Allah. Wa yuqimunas shalah. Mereka benar-benar mendirikan, melaksanakan karya salat dengan sebenar-benarnya. Beda lamun munafik. Fa iza qamu ila shalah qamu kusala. Lamun dengan mukmin, wa yuqimunas shalah. Kemudian, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sebagian paice, pengebeng, irup paice, sehat paice, kesempatan paice, anggota tubuh dasar paice, kadun separuh jok hak Allah. Kadun separuh untuk ruh pelungguh senamian, sampunan untuk kesenangan nafsu doang. Nah, iya kena nafsu pun harus disucikan. Berembe dan tepasuci nafsu? Taharatun nafsi min safsatil akhlaqi wa mazmumiha. Persiq oleq kelampan-kelampan nafsu saq persiq nafsu nda samian saq ndeq kenaq, saq ndeq soq. Kan saq paling gati mangkin kenyengke bedoe, kenyengke bedoe, yaitu nafsu sarakah leq masalah dunia. Nafsu sai mele, mele, mele selalu. Nah, iya, saya ngiring andek, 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 kan sekediq. Iya, entat pesuci, pemones nafsu. Kemudian akal. Wa taharatul aqli, mensucikan akal, min danasil afkari, leq pikiran-pikiran kotor atau pikiran-pikiran yang mengandung apa, dosa. Termasuk di dalamnya suuzon, jok kance. Niki harus tepersi, harus tepemones. Ini nenten ya tepemones zahir doang, tapi pikiran usaha. Ini minaq muncul anget mele suuzon jok batur, nyerepek rim, nyerepek andek. Iya aran kenyengket besoq akal. Nyengket pesuci akal. Kemudian, wa taharatus sirri minan nazri ilal aghyar wa taharatil a'dha. Wa taharatus sirri. Ada sampai cat paham makna sirri, sir. Si tiang sami sering mbak bebasa kena sama ke sir gati tie. Saq paling mum tojol, saq paling mum angenan, ya aran sir. Kali sekali, sering kadu bahasa kena sir saq mum melet, saq mum angenan gati. Saq mum angenan, saq mule sir qalbi, sir ati namian, saq pinaq dunie. Lagu itu napi? Pepinaqan mut sir gati. Pepinaqan dunie, al-aghyar yang teparan. Aghyar, bahasa Arab. Jadi, saq mule jadi, saq mut sir, saq mut angenan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nenten makhluknya, nenten pengebeng doang. Artinya napi? Napi saq mut tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun tiang senamian enget jok dengan saq berbe, kediq atau lueq musti cemus, musti syukur. Unzur, la tanzur ilal muhdi. Dendeq eling, dendeq sermin saq anu tebeng, laguq sermin dengan saq berbe. Contoh mangkin batur. Santara siq nangenan leq bale badeq kan. Pada mut saq tepesilaq. Mut saq tepesilaq kan wah oleh semingguan wah ntaq angenan, ah, nini pesilaq nini. Mun ndeq hadir, ndeq penyilaqan dengan. Retak side pekayunan, side perasaan. Wah, ntaq rencanean, sobat silaq ya. Eling dengan. Mesti wah ntaq bejulu. Ah, nini pesilaq lain. Nah, maka lewat nike, setiap kali datang paice pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun eling, lamun enget jok saq berbe, tentu kediq lueq ndeq menjadi permasalahan. Ndeq menjadi permasalahan. Musti miaq cemus, musti miaq cemus yaq syukur. Kembeq? Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika memberikan sekediq, kenyeke tuji berembe sikap. Kenyeke saq tepaicang but lueq Allah Ta'ala, Berembe angen, berembe sikap. Iki tujuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangkaq lamun temasih nyebeng tebeng sekediq, nengkakak tebeng lueq, ndeq teman aran al-mu'min, ndeq teman aran dengan tulen-tulen beriman. Jadi, pesuci nafsu, pesuci akal, pesuci sir. Leq napi? Dendeq sir makhluk, tapi sir angenan, tujuan. Dengan saq jarian makhluk, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki yang barang-barang teberajah silaq. Barang-barang berajah bahwa nafsu jasnamian, aran nafsu amarah niki ketika lesang, ndot leq rage jasnamian silaq. Enggak-enggaan ammaratu bisu. Yang suruq lengeq doang lamun nafsu amarah. Yang suruq lengeq doang. Nah, iye ngiring persi kaden saq tame jok turunan jok lawamah, turunan jok mulhimah, turunan jok mutmainnah, turunan jok radiyah, turunan jok mardiyah kami. Jadi, amarah, penten jok lawamah, penten jok mulhimah, penten jok mutmainnah, penten jok radiyah, mardiyah kami. Baru naran dengan beriman. Ngiring barang-barang berajah persi akal. Ya, berangen-rangen kotor, ya mikir-mikir kotor. Persi. Kembe? Karena selapuq-lapuq lemaq ya pertanggungjawaban doang lemaq di hadapan Allah. Inna sam'a wal basara wal fu'ada. Penentang. Anggo niki ati samian ya pertanggungjawaban lemaq di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, saq biase pesuci a'dha, pesuci anggote. Laguq leq dalem a'dha tiang senamian saq makhsusah, anggote saq khusus, mue, gading, tendes, kentok, cokor niki araq maknawi, araq saq tersembunyi kenen Allah Ta'ala leq dalem anggote. Sekeq juluq tembeq bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iza, dalam Al-Quran, Al-Quran surat apa? "Iza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum." Pertama, Allah perintahkan lamun mau sembahyang, basuhlah muka. Nah, maknawi atau sampai kepengitan dalam muka senamian, Allah Subhanahu wa Ta'ala berisyarat leq entar saq besoq mue untuk dibersihkan dari sifat yang mengandung tidak haya, tidak malu cuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari isyarat Allah Ta'ala, tiang senamian tesuruq bedoe sifat haya, bedoe sifat malu dengan membasuh muka. Semel celapek kotor-kotor mue, dia semel. Nah, zahirnya dia semel, kan penilaian awal manusia tapi niki wajah. Niki lah yang dipandang orang. Saq pertame tepandang siq dengan mue tiang senamian. Murin pandang bongkor, murin pandang saq lain-lain, mue tepandang bejulu. Sangkan dem semel kotor, mesti pitu ramping siq mepupur. Masa glowing gitu, dia macam pesok-pesok. Gitu? Kembe? Karena malu. Sangkaq isyarat dalam bersih mue niki adalah kaden tiang senamian bedoe sifat haya, bedoe sifat malu. Wajah kolbu, wajah ati tiang senamian, kaden bedoe malu lejuk lile juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketika wajah muka, muka batin, muka ati niki wah bedoe sifat haya, muncullah juk teladan jam semarang raos kotor, mesti kadu zikir, jam salah mesti istighfar. Andem cemoh mesti pun alhamdulillah. Lamun takjub mesti pun subhanallah. Kembe? Wah araq sifat haya. Jadi Mue zahir tebersiq kade saq demen serioq siq batur, mue batin kade saq bedoe sifat haya juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga lamun araq haya malu, niki mesti gawe ucap solah, anten telajur mesti istighfar. Penyermin maraq menike. Terus kentok mesti, "Allahumma ja'alni mimman yastami'unal qaula fayattabi'una." Ya Allah, jari angkat temen dengah dengan ngaji, pireng dengan ngaji. Kenyering lamun dengah pireng saq kotor ko, kembeq waraq haya, waraq sifat ma, sehingga Nabi malik, "Man la haya'a la imanalah." Dengan saq ndeq bedoe sifat malu, make ndeqn sempurne keimanan. La, yang dimanakan sempurna, la lil kamal. Jadi, sai-sai ndeq bedoe sifat haya, la imana, ndeq artian ndeq bedoe iman, tapi tidak sempurna imannya. Maka ngeraos andang-andang, sermin sampai sendende, kentok mujadi sendiri, ye bukti ndeq naraq malun juk Allah Subhanahu. Jadi kali sekali, mue tepersi, maknawinya adalah muka batin kesenamian, kadeq pemones isi sifat haya. Wallahu a'lam bishawab, mudah-mudahan araq utama kalimah saq muq sampean, terutama juk tiang saq becerite, saq nyampean, mudah-mudahan tame juk ate, pelungguh senamian, mudah-mudahan lah dengan izin Allah, hidayah Allah, taufik Allah Subhanahu wa Ta'ala, inayahnya Nabi saq muq sampean araq tame maknane sekelimah dua kalimah, isiq bareng-bareng beribadah juk Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiq bareng-bareng kerisaq diri zahir, diri batin kesenamian, agar Islam zahir batin, agar kesenamian lemaq selamet di kemudian hari. Sampun niki, mudah-mudahan bermanfaat dan berfaedah. Ngiring salah senamian mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, berdoa mudah-mudahan kesenamian selamet. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin Mukhtar, alil athhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa ifdalih. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum ya Allah kama rabbawna shighara, wa li ajdadina wa jaddatina wa li qarabatina wa li masyayikhina wa li asatizina wa liman haqqun alaina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i wal amwat. Allahumma ja'alna ya Allah badanan sabira wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbala bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna min husnil khatimah wa la taj'alna ya Allah min su'il khatimah. Allahumma tawaffana 'alal imani wal islam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Matur tampi asih atas perhatiannya. Tunas maaf, beribu-ribu maaf atas kesisipan dan kekurangannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Pengampun mengampuni atas namian. Wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, ya. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا. wasi'al karami. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwali munjadimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha wasi'al karami. Oh. Ndak rukun. Jangan lupa like, subscribe, comment, and share, oke? Video di. Inilah sosok hamba panjak Allah Ta'ala. Dane Kadus yang selalu istiqomah membina majelis ta'lim Al-Ikhlas, Masjid Al-Ikhlas. Mbe tetedet Kadus maraq niki. Allah, Masya Allah. Segala program remaja selalu beliau support, baik moral, spiritual, baik dana maupun dukungan, Masya Allah. Bersama Habib Hashim Al-Hadar. Ye Acim. Habib Hasim juga, oh, istiqomah membina majelis ta'lim Al-Ikhlas Dusun Tengilis, Desa Montong Terep, Kecamatan Praya, Lombok Tengah, NTB, Provinsi NTB, Indonesia. Bersama Bapak Penghulu Mukim Dusun Tengilis. Dah kance anak bijen bapak saq. Lebaran ya bapak jual nasi renteng. Nasi. Mai ya. Kami kan. Bara bapak antang berat lebih batu, Bang. Endo telepon. Saya telepon suruh apa? Makasih ya, Bro. Oh. Ini keluar itu dalam. Lewat. Sampun niki live pagi pada sore hari ini. Kurang lebihnya, maaf. Mudah-mudahan apa yang disampaikan oleh Dani Al-Mukarram tadi mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semua, bisa diamalkan setelah kita menonton video pengajian pada sore hari ini. Mudah-mudahan araq bau amalan leq bale dalam kehidupan sehari-hari, nggih. Matur tampi asih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.